Mais les cardinaux bena Jésus arrive à tout faire. Le problème de bon nombre dans ces derniers temps, c'est la foi. Je prie que Dieu t'accorde cette grâce de foi. Je te rassure et continue de te rassurer qu'il fera certainement quelque chose dans ta vie. Donc fortifie-toi. Lea mi mate note wo si be dodora nenea mi mate mtoete wo ye ndo lea hosito de sia de dola we bode ne mi so nuya batterie ko le pour le funwa mu forcer beni bena hosito de pepe dola pour na batterie nene ke no so piano wa no le funu fifi bo ne puea manya wo Vois, tu dois être capable de prier. Amen. Maou le tibena, maou vi de sia dea, et de la dona beda. Isia, maou et tina be maou vi de sia de ne puna nai. Ye nkeke kome milea, ne unto munyak beto doda owa.
pour les gens de problème. Quand toi-même tu ne pries pas pour les gens de problème. Maudit bena. Quand c'est toi de sia de dola dona bena. Quand c'est toi de sia de dola nyade ke me la présenter na yeme requête ou na maoulo. Même si tu es timide, tu peux prier. Même si tu es timide, tu dois prier. Amen. Merci. Nodi hofia di bilachi. Mi do deji. Mi subo. Mi do deji Yehowa mau. Mi subo. Mi do deji bobo. Mi subo. Mi apedo yola. Miata hola, miata bola, mia vedela, amede keme sofli, mia dowo deji, mi subo, bubu na onko, va ono pele mia dome, va ono pele. Le mia kokweto sinete. Isine klomia unt. Sinotomia venuvo kemi. Edemi to $40 wasime. Bubuna onko Yehowa. Medeke me sokli. Ye do de cheat. Mi subo. Mi do de ti Yehowa. Miss Subawo, Amedeke Masokli, Mia Lolo, Mia Fafa, Mia Chicho, Enyewa Yehowa, Yatamibe, Mia Fosila Jivo, Watina Kola, Ofianu Benefa, Mia Lolo landing back cheap. Si bless you when you pop your dubber. Bubu na onko Yehowa. Chofi fiachi. Yida ma for me. Thank you, Jesus. We are grateful. Mi dogbe na ya domitori sia de le ndeken ya mi gada pe na mau be mau ega bo nyikpa pelota example boa katan eto ye pasi sese soto mi adi me glemidio me dibe ma dedipo na obe Mau yele benao, mau yele benami, ekpo mi pakple mi apapota, ensembli boa katan, ne mau to la delemea, ma nyaglo, oyira ole ndeya, afi sinelele do tomi le gapopo ya me le Facebook dia me le glona obe o yirao me dibe
zireka miahle mawunya kpukpui de hafi mia aide ndeya fe gbedododa di amen. Eye ndeya fe mawunya alo mawunya kpukpui gbanto ike miahle le ndeya ele Yeremia Pagbale, Jérémie chapitre 29. Jérémie chapitre 29, le verset 13. Jérémie chapitre 29, le verset 13. Me dit benia le maounya kpukpuya hafi aide bedododa di. Jérémie chapitre 29, le verset 13. Yeremia Pagbale. Etabla vevo asi de kelia pe kpukpui we etonlia Esaïa Yeremia me de kuku Yeremia Pagbale etabla vevo asi de kelia kpukpui we tonlia miachlele français gbeme gban hafi achlele evegbeme miachlele français gbeme version Louis II. Nous allons d'abord lire Jérémie chapitre 29, le verset 13. Nous allons lire la version Louis II en français. Et Dieu nous dit là-bas, ici c'est Dieu lui-même qui parle. Le verset 13 nous dit, vous me chercherez et vous me trouverez. Si vous me cherchez de tout votre cœur. Mais de coucou, miel le Seigneur, est-ce que tu suis la lecture? Le verset 13, vous me chercherez et vous me trouverez. Si vous me cherchez de tout votre cœur. Si vous me cherchez de tout votre cœur. Ici, c'est Dieu lui-même, l'Éternel, qui parle. Tu me chercheras et tu me trouveras. Si tu me cherches de tout ton cœur. Amen. Niachlele evegbeme. Niachlele evegbeme. Evegbea Yeremia Pagbale. Mebe hafimia idegbe dodora dia miachle Yeremia Pagbale tabla vevo asi de ke bukwi weton. Yeremia Pagbale etabla vevo asi de ke bukwi weton. Jérémie chapitre 29 le verset 13. Ebere miadim eye miakbom. Bede kuku elese nou kheklean. Ebe miadim eye miakbom. Ne miedim ple miape dibli bola. Ne miedim ple miape dibli bola. Mawu nya kukuya ye bebe miachle hafi aide pedodora di me kare di benamia dometor de siadea mawu nya kukuya ele clair ye me copain mima aga ho explication gome de bubu de me le mia nao de comme dit be maglono be me be maunto ele pour nous c'est Dieu lui-même qui parle ye maou le kade dinami be ne mi die mi dogbe dana ele nyatepe me mi die nyatepe ple mi ape dia si nous acceptons chercher Dieu véritablement avec tout notre cœur, Dieu nous garantit qu'il va nous exaucer. Maoule de diponami et le cas de dinami benemi lomi di e ple mi ape di bliboa e kema mi akboy ya de dokifien ya donu mi ape nyaome y a changé mi ape situation ta mdea me dibe ma glona made ke le plomiado le Facebook di le gapopo ya me bena afisi afine le ele homeda ele homeda afima elea ne atewa lolemdea adi mauple wo dibliboa me le kade di nobe akbo maufa sisese le wagbeme. Tu vas voir la puissante main de Dieu agir dans ta vie. Ta mi va be mi adogbe dae ye mi ele wo kosira ya mi ele wo nkeke ton pe mo zonzon fonfon me le togoa fonfon me gane ple et miti blane voaton les Togo fait gamin
ye ndea magblede kia bene ele suivre mi quoi nous na wo be dodo ya lo gododo ya prière ya ne zuvide na made ha enye bena a onu ya nous ko la wo depo ola a partager on l'a partager et nous ya prière à partager les nos vidéos, à partager les groupes, mais les Facebook dit amiasi nos vidéos de han était au message ne bene ne Facebook dit ma ai miame page dit pas jamais quoi ni pasteur Vivi Kodjo boa e han e la kpo gomele gbedodora ya me e ye gbedodora mi le wele vegbeme ye mi le do français de carré me e fia bena e vegbe viu togo viu we la ting ho a kpo gomele me maune yirami ta mi le ja a jegbe dodora gome me gale donu sen mi a do méthode siare be ne mi togbe dodora dia sois sérieux mais be afisi afi ne le gapopo ya mea sois sérieux dans ce que tu fais. Beaucoup ya le kade dinami be maubere mau le kade dinami be ne mi die nyate pe mi die mi a fait dia quelle que soit la situation lui Dieu va intervenir. Amen. Mau ne irami ta mi e ja jegbe dodora gome ya mi le ja jegbe dodora gome il a déjà gomme play akpe dada na mau il est déjà jegbe dodora gomme play akpe dada na mau bebe e hayo mi le poa menye e hayo mi le nyao yo menye togo bi poa e hayawa e nye ni jesio da wode kakle ha sumo pe haya wole kakle le gapopo ya me agbedada chende Yesu demi shokume yana mi agbe mabo ya tagbedada chende Yesu kankoyo menanu siyo gapopo ya enye akpe dada fe gapopo c'est le moment d'adorer le Seigneur. Gapopo ya mi adakpe ne nous allons remercier le Seigneur en ce moment. Si a fini le a gede subo pe atmosphère ya me wode kaklemi soit dans le même esprit d'adoration avec nous bébé gapopo ya ni akpe dada na maupe game mama dujo apeto Yesu fenko yo menyanu siwo tokpo glone be Yesu be dakpe na ola tokpo glone be Yesu me kafu le nde ya Yesu me chobubu na o le gapopo ya me le kaba satakata kaba le bre kabaraba sakalaba katakaba to akpe dada na mau le nde ya Maui ke gato agbegbogbò deme wolende ya
mebe mauye tso agbegbogbo de meolende alekekenye nonomea Bible abere be avu gbagbe be avu ike lagbea be enyowo jata kuku be amenu agbesi emokpɔkpɔ na ndeke ya mawu tso agbegbogbo de me o bebe afisia pinele ya to akpedada ne to tso bubu ne le gaƒoƒo ya me Yesu mie dakpe Yesu mie do ne di Yesu mie kafu Yesu mie tso bubu na o Yesu mie tso nuti kokwe na o la ewenye tia tso mavome ide mavome ewenye gbanto ewenye mreto ewenye alpha kple omega edukudi Yesu edukudi elomi keke ide kume elo ekude mi amevlu ya ota nie la bedam na olende ya mebe kenu na dakbene mega mianu tso bedada na Yesu le gapopo ya me gapopo ya enye subo fe gapopo na nye kpakple ke baraba saka bakata kaba mauvi dakbena mauvi tso bubu na mauvi tso nuti kokwe na mau fifila leketekebe sokata kaba reka balaba sata kaba reketekete kabadabadaba ye mele globe ne ele suivre prière ya quoi et nous toy ke we na wenye bena na partager ple no bibubu amiasi no bibubu no aten popo meleme a partager les groupes me be no bibubu hawatin a popo mele amende be ya me maune gira olende ya miele dakbe na mauye lobe dakbe ne cho bubune cho nuti kokwene lobe Yesu elolo ekeke etriako Yesu nuse tonenye kanle tonenye le katalaba sata kabaraba rekatekete mande reketekete kaborababa sakalababa rebebe mande bro katalababo reketekete masakata kaba rekaborobo seketekete kabedebedebe libro kabaraba sakalababa mandebro kabaraba seketekete. Thank you Jesus. Merci Seigneur pour ta grâce, merci Seigneur pour ta faveur, merci Seigneur pour ta miséricorde, merci Seigneur pour ta bonté. Merci Seigneur pour tes grandes œuvres dans nos vies. Meganianola, kedek bedodora pe hadidi, alors bedodora pe atmosphère goboyame. Rentre avec nous dans cette atmosphère d'adoration. Nenya hadi haya diha lubonye. Podicho eye na kafu mau. Zodi kafu mau Zodi kafu mau Lubonye Zodi kafu mau Lubonye Lubo Zodi kafu mawu Zodi kafu mawu dakpenele wapeta le gapopo yame edibe gapopo yame amia dakpena mawu le mia papeta dakpena mawu le esro pakbeta dakpena mawu le gapopo yame le eviwo pakbeta me de kuku dogbeda dakpena mawu be mawu gakpo miata ekpo miapakota ekpo miasrota ekpo miabiota dakpena mawu le gapopo yame dakpena mawu le gapopo yame barabara sakaba kata reketekete raba sakata mawu akpe le miafe kumo talendeya bena ole mia srople mia biota lendeya ewe kwa mia papota ewe kwa mia pokumota
eto wavala chomia di Yesu akpe nkeke barabara nkeke body yomea wo mawu me blemi di po eto wo nuse so le pomiata ele plomi le nkeke ome ele plomi le ezaome Yesu afisi afila eli blemi akpenao nie dakpenao nie kafu nie subo akpenao la apeto mebere dakpena maula kapopoya eni akpedada pe gapopo na nye plo bedodora tami togo le Facebook di le fonfon ya medo le nubu butayo ta bli le khoto me fifi la mebere wo khoto ne su bedodora pe khole gapopo ya me wo khoto ne su bedodora pe khole gapopo ya me ne su maison de prière. Fais de ta chambre en ce moment une maison de prière, la chambre de prière. Kafumaou Dakpene, remercie le Seigneur pour la vie de ta maison, la vie de ton conjoint, la vie de tes enfants. Dis merci au Seigneur en ce moment. Dakpena Maou. Nekabalabadaba seketeketebe. Nye subo, nye kafu, nye doreti. Nye chomuti kokwenao la apeto. Nye chokubu nao. Le Yesu Christo ben kome. Akbenao papa. Akbenao le Yesu Christo ben kome. Akpena o le Yesu pen kome. Mie dogbeda le Yesu pen kome. Mie dogbeda le Yesu pen kome. Gapopo ya mi gaja yeji. Mi gaja dogbeda ke. Mi gaja yeji mi a dogbeda. Ye mi le ja chom ya rokwe. Anyro de Yesu pen wame. Gapopo ya mea. E gaja dogbeda eye a chodoko. Anyro de alevi la pen wame. Afisi afine le miele ja dogbeda a de kukuna mau de miape vodadaota mia cho mia do kwenyro de Yesu pe buame dogbeda blobe me nyro do kwenye de buame le gapopo ya me re baba rababa ribodobo sabaraba kabaraba re kabada Rikata kata kaba Katutule Yesu babu Wasilame Ele dada Bula le dada Le Calvari Dogbera tsodo ko nyoro de Yesu babu ame Dogbera le gapopo ya me problème nyoro do kunye de alevi la pe buko ya me Dogbera nyoro do ko de alevi la pe buko ya me Oh Yesu pepu me tsoro kunye nyoro de bua me fifi la e bua ne jramdo lendeya de kukuna mau le gapopo ya me e bua ne klomi ape nouveau oda Bible avec car le sang du Fils de Dieu purifie de tout péché. Ben Yesu mauvi la peuple ekola nouveau pour me vie de sia de da kapopo ya me adobeda be ekukokwe ya ebumadi foya ne jiraodo ebumadi foya ne de obo dada o katanda que le sang te purifie. Prie. Demande l'intervention, l'action du sang de Jésus sur ta vie, sur ta personne maintenant au nom de Jésus. Dobera le kete libro kabadabadaba sakalababa rekata kata kaba mande bro sakaba kata kaba rekete kete Sokabadabadabadabadaba Rebedebedebe Calvary Dogbeda bia Yesu pepu fifila nyorodoko de Yesu pepu me nyorodoko de Yesu pepu me nyorodoko de Yesu pepu me fifila lebro sata kata kaba evoane konti o fifila nouveau de kemele voa metende na dao enuya rena bonke ebede
be Yesu pe voa pe jaja de kape souhaite kekekea be elatem de hihia pe nouveau katara. Et bien, une seule petite goutte du sang de Jésus peut enlever tout le péché de l'humanité. Mon papa nous onina nyekblo le fonglia be mia nyomia ro kide bujaje ame do beda bibla be mi bumia ro kumea be enye nute pe ola ple jojo eto be ela cho ekenila nyoro do ko de bua me fifila nyoro do ko de aleji la pe bua me fifila le Yesu Christo pe come alevi la pe bua ne konti o fifila alevi la pe bua ne jira o fifila rekete kete kabadabadaba rababa sakabakata rekotokoto kabadaba rikabadabadaba sakabakata nie dogbeda le Yesu pe come mais de coucou ne le titre nuya si tu es debout tu peux t'asseoir ne le titre noir et témoigner fa et jekloya et témoigner les gars pour yame ya wode kakple haditia katutu ele Yesu pepu de popo ele Yesu pepu me ebu kwasi woni ebu ya kwasi wonu katam ne menye buya yo otami enye bablo tawa dinanya ale wano nanio sakababa rebodobo sakatatakaba Yesu Oh namahaya Yesu namahaya Yesu mi gaja yeji mi adogbeda ye egbe tokhede la khafi mi aga yeji adogbeda me dibe egbe tokhea mi le ja dogbeda de mi ape nouveau ta egbe mi le ja dogbeda de mi ape nouveau ta ye zande ya mi gaja gede gbe todo rame mi gaja gede gbe todo rame zande ya egbea me glonanya ya kokoko be sujet do lea mi me gale dibe wa ponu somtio sujet do le nya do lea mi me gale dibe mi aseneo voa enye mau pe lolonu veveto le se yo me mi le toa ezimia dibena et nous devons revenir au vrai évangile. Nya atrova maupe nya akwa kubo mebe ndeya tohea me dibe mia dogbe da vevede de mia pe vodada mia pe nouveau ota et nemi ma dalakpawa Johannes blobena bena me de globe nouveau me le yenti wa be ekema amea ezu alakpato ye amea ewo Kristo ntoha wozu alakpato egbe nkeke kpoto yoa mi mauvioa mi le wovu dada subo ye me potole me le répéter nyaya be egbe ami me gale dibe wa no ponu poso nouveau nti alo wa ponu poso di me totronti egbe ami me gale dibe na wa to asi mi ape nouveau wa dénoncer mi ape agbe barabara no ye egbea nkeke kpoto yo me akpobe na no me nonzon fifiewa ele ja wo nouveau fifia c'est très facile de pécher. Le péché est devenu comme de petits pains
fofo ya me nyeto me gale dengle egbea o matre wowo mgbanyi matre wowo ahasi wowo mgbanyi ahasi wowo ne enyi hoseto egbea ye nye ntu sroto ye ole ide gbome o va le donner nouveau bois mgbanyi nouveau yo nous l'appelons de la virilité alors que le maoupen kumeha nous ye menyi ye mebe miga dogbeda egbe mi le pak ve kosida me ye paka yenti yesu va koye fe vude echo mi hlema unya kpukua ele globe yesu lomi eye le lolo ike o tsona mi ta elon eye wo kude mi ape nouveau ta e koye fe vude be ya tso de mi le mi ape nouveau me ye mele globe na egbe a mi ma uvi gbogbo de a ni lo nouveau ni le no nouveau pas gbe ni le no agbe yaka ye mi me gale di habo ne no bleo one no dénoncer mi apa gbe no o ndeke ya ne mi be mi aponu poso agbe yo ma uvi o le no ntia mi ma pa o mi ano ponu kaka ezala don to chafa kude mauvio pa gbeno no nti egbe ano po mauvia o ma gba jesi o vovo to mba le mauvi ple kihia metodo mo ye eke gba de fun le domaine dun to chamea egbe a de ko va le jebena kihia me gajo va le vo maumi o ya egbe a no be aye wa ye a mauvio bo la kwele mauvio bo la po aye wole no kwa mea abale Paul blenea be ils ont l'apparence de la piété ne kwa achebe mauvo lai vo ememea ame bada de woni ame vodi de woni la personne est méchante voit echo aye de cho eme méchanceté a dit ye amedo ne ole no agbedo kakakaka ne mauva klonu le odia ola no étonné be o ame a charle no agbe ya wa mbe ndeke ya veve tola me dibe mi ayi mi ado kwime ndeke ya enye jime totro pe nkeke na nyepakudo ele senya mauva bole keke dadi yesu koye pe vude hadiji ale globe yesu pe vule jaja ndeke ya yesu pe vugale ja ale kekela nyi nouveau yo ne wo ale kekela nyi nouveau wa mebe evoile disponible le ndeke ya be ne nye klo mi lo mi tro de mauntia mau ela chomia pe nouveau kemi ela chomia pe nouveau kemi egbe a no be aje dada no npo aje dada po wa mau vi ogbo la pele nunpo amebeble amefuflu ametotro tweme nunpo po wa mauvio bo la kwele egbe a mauvio o gavele ji khona mele achiple pobo mauvi ele chochi voa voduvio galasio enuo galabati gomeno enuo gale homeno egale hunobo egavele bia hunse le bia khona mele hunobo mebe ndeya enye jime totrope nkeke na nyeklo egbe mi mauvio mi le hwa mesro egbe mi mauvio mi le gbamo mesro de pe egbe mi mauvio enu nyama oko emi elewo mebe ndeya enye amedo kwimeyi ple jime totro na nyekpaklo mi ma sele mi ape dimao mau egblo na mi le bibla mi be egbe ne mi senye mau pe gbea bede mi gasele mi ape dimao ke egbe ale dina olende ya se gome be na mau ke pa boda de mau lo ale gbegbe keke echo viate nu vide ka na owi opwe le miata okoye pe budani le nye paklo pe nu vota ta bebe gapopo ya mea me dibo nto no yidokome gapopo ya mea no yidokome po agbeyu ne le no même que mi gete pe ya me 2020 ya me po agbe no no yu ke unto eno kakaka va refifira mi glone na mo be yesu le jaba ndeke ya fifi ne yesu fade yesu la
kpɔdzidzɔ le nye kpakple wo ŋutia. Yesu la ɖi ɖase le nye kpakple wo ŋuti bena minyi mawuvɔ̃lawoa. Bebe medi be gaƒoƒo ya mea yi ɖoko me. Ŋutɔ kpɔ agbewo ɖa be do gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe ne convaincre wo le ŋdeke ya. Me do gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe ne ƒoe ɖe nuwo le ŋdeke ya. Mawu ƒe gbɔgbɔ, l'esprit de conviction, que le Saint-Esprit t'éclaire ce matin. Oh, les kabalaba sakaba. Mais be yi ɖoko me kpɔ agbe yiwo ne le nɔ ɖa. Kpɔ agbe yiwo ne le nɔ ɖa. Kpɔ eka ɖe dzi be Mawu le kpɔ dzidzɔa. Mawu le kpɔ dzidzɔa. Même ne Mawu ma mo me le gblɔ, no me le dénoncer o hã. Mais be Mawu me le kpɔ dzidzɔ. Mawu me le kpɔ dzidzɔ. Ŋdeke ya enye dzimetɔtrɔ ƒe ŋkeke na nye kplo. Ŋdeke ya enye dzimetɔtrɔ ƒe mɔnukpɔkpɔ ye Mawu le na nye kplo. Ta tɔgbedodo la. Tɔgbedodo la tɔ kuku ɖeɖe na Yesu. Gblɔ be Yesu tsɔ nye nu vɔ̃wo tsɔ kem. Yesu tsɔ nye nu vɔ̃wo tsɔ kem. Le ŋde ya Yesu me dzesi ɖokui nye be nu vɔ̃ wɔla ye menye. Yesu ŋdeke ya me dzesi be ɖe ahasi wɔla ye menye la. Yesu ŋdeke ya me dzesi be matre wɔla ye menye. Yesu ŋdeke ya me dzesi be etomaɖola ye menye la. Yesu tsɔ nu vɔ̃ nyewo kem la. Yesu tsɔ nu vɔ̃ nyewo kem. Ame ɖe ne do gbe ɖa ya le ŋdeke ya. Mawu le di la xɔ na ma ɖe le ŋde ya. Mawu le di be eye kpakpla me ɖe ɖe kadede yeye ya débuter nouvelle relation ɖe le ŋde ya. Tɔgbedodo ɖa di tsɔ tɔkuku ɖeɖe na Yesu la. Tɔkuku ɖeɖe na Yesu fifi la. Tɔkuku ɖeɖe nɛ. Tɔkuku ɖeɖe nɛ. Tɔkuku ɖeɖe nɛ le gaƒoƒo ya me. Gblɔ be Yesu nu vɔ̃ wɔla ye menye. Yesu nu vɔ̃ wɔla ye menye la. Tsɔ nu vɔ̃ nyewo kem le ŋde ya. Yesu tsɔ nu vɔ̃ nyewo kem le ŋde ya. Yesu tsɔ nye vodadawo kem le ŋde ya. Yesu le tsi nam le alẽvi la ƒe ʋua me le ŋde ya. Yesu egbe ŋkeke mamlɛ yawo mea. Enu yiwo nye pornographie, masturbation, homosexualité, mawuviwo hã gakpɔtɔ le nu yawo me. Bebe ŋdeke ya enye tɔtrɔ ɖe Mawu ŋuti ƒe ŋkeke na nye kplo. Míaɖe kuku Mawu ɖe tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí. Ne le kplɔ mía ɖo le gaƒoƒo ya me, mega mía nu ɖi o. Mega mía nu ɖi o vɔa. Ge ɖe gbedodo ɖa me. Kpukpui mi xlẽ le gɔmedzedzea mea, Mawu le ka ɖe dzi, Mawu le ka ɖe dzi. Be ne mi lɔ̃ mi do gbe ɖa kple míaƒe di bliboa be ye la xɔ na mi la. Ebe si nous prions avec tout notre cœur, lui Dieu, il va écouter et nous exaucer. Allez, basata la bakata. De kuku na Mawu le gaƒoƒo ya me. Gblɔ be Yesu tsɔ nye vodadawo kem eye ŋutɔ nɔ précise wo ne nɔ yɔ wo vodadawo ne le gaƒoƒo ya me. Míaƒe dzikudodo, míaƒe alakpadada, míaƒe ayemenuwɔwɔ, míaƒe nu vlo wɔwɔwo. Awo míame ɖowoa, míaƒe nuwɔna, míanɔ do abiamewo me dzindzi gbe sia gbegbe. Míafɔ anɔ blessé mía nɔviwo, míafɔ anɔ do abi mía nɔviwo be xɔse ŋuti. Míame ɖewo be nuwɔna wɔ bena ame ɖewo trɔ wogbenu le Yesu gbɔ trɔ dzo yi xixia me. Bebe ŋdeke ya míaɖe kuku na Mawu. Ne le kplɔ mía ɖo le gaƒoƒo ya mea, do gbe ɖa. Masa kalabadabadaba. Lebro kabaraba sandarebo seketeketekebe. Mandebro kabalaba sakalababa. Libro kabarabarabarabarabaraba. Soketeketekebe. Rabakatakataka. Dogbeda tsɔ ɖoko nyrɔ ɖe Yesu ƒe ʋua me. Wokɔ ʋu ya ɖe anyi ɖe nye kpakplo tae lo be mi magatsi nu vɔ mo. Wokɔ ʋua ɖi vɔ. Solution ma na anyi miagakpɔtɔ nɔ problème ama o. Wokɔ ʋua ɖi ɖe nye kplo ta. C'est à cause de toi et moi que le précieux sang de Jésus a été versé. Demande l'action du sang. Plonge-toi maintenant dans le précieux sang de Jésus. Et voilà konchio. Bobe Yesu pepu konchinye. Yesu pepu jramdo. Yesu pepu konchinye le kapopo yame. Yesu pepu jramdo la. Yesu. Chonchu de pe nouveau kelendeya. Chonyonu de pe nouveau kelendeya. David bede. Wa ira meyo ocho pe nouveau ke.
Heureux celui à qui les transgressions sont pardonnées. Me dit ben nazu ameya ira ya lendeya. Ne maula ira madela chope nouveau que lendeya. Me dit ben ni we. Do beda bli mega walo blodo menye fefe pe nu mi le wo awo. Me kade di no be menye fefe yo. Ne we ple wo ji e do veve a. Akpo mawu pe hona me pasi do beda. Kabada. Yesu me nyiro do kwinye de boamelemde ya. Yesu e boane de nye nouveau da. Aw Yesu e nye mau mavo e boane de da. Nye tu mado mau pa pepe. Ah e boane jiramdo dogbeda globe boane jiraedo e boane kloye nti ebene mi ape nouveau gasubo kaka yelana mi afu chichichi abeseno ene bedodora pe game ya mebe rendez-vous gododo ya le Facebook dia menyi be mi aba no ponu ano glonyade yo awo nous nous rencontrons pour prier prie en ce moment le babaraba satalaba katakaba libro kabaraba satakaba mandebre kabaraba sakatakata reketekebe marakata kaba sakaba reporobo sakaba. Oh Yesu pebu. Le précieux sang de Jésus agit. Le précieux sang de Jésus agit ce matin. Au nom de Jésus. Oh, precious blood of Jesus. Ah, Yesu pebu. Jiramidola ndeya. Somia pe vodada o katakemi. Nyurodoko de boame fifila. Le Yesu Christo pen come. Ah, libro kabada. Kukutri le gbedodorame. Pokoko na mau le gapopo yame. Masakata kabaraba. Rekete. Kaborobo sakabada rekete maso kabaraba rekete ah miedogbera le Yesu pen come. Nous avons prié au nom de Jésus. Ah li baba rebo sakala baba rekata mandebro sakabaraba rekata. Oh Jesus, malakaba lekaba lakaba katakaba mandebro sakabarabaya mandeborobo sekabarabaya libro sekete ah eha emiele seya eha elevegbeme vo eha me epenyatio me seseu adila le globe maune do ti lewodo odenyemenyo nyota esiai leyawoda. Oh Yesu mamu doku jinye bikaja dogbeda ye eja glona mau bene doku eti lendeya leja glona bene doku eti lendeya keke sese yo menilea leja glona mau bene doku eti Maudonku dinye oh lewodo menyo nyota esiai mehyawoda gedek bedodo
ebe teƒe ya míado gbe ɖa gblɔ be Yesu ƒe ŋku dzinye tɔ gbedodoɖa gblɔ be Yesu ƒe ŋku dzinye le ŋde ya Yesu ƒe ŋkunye ƒe dzinye le ŋde ya tsɔ ɖoko ble ɖe Mawu ƒe asi me Yesu ƒe ŋku dzinye le ŋde ya ɣli le gbedodoɖa me la ɣli le gbedodoɖa me gbedodoɖa ƒe gododo me mi le Yesu ƒe ŋku dzinye le ŋde ya Yesu ƒe ŋku dzinye le ŋde ya awo Mawu edo na ŋku amewo dzi ɖo ne ɖo ŋku amewo dzia ewɔna nyuie na wo ne ɖo ŋku amewo dzia woƒe mɔkpɔkpɔ wodoa ŋuti la ne ɖo ŋku amewo dzia woƒe gbedodoɖawo vana me Mawu ŋde ya míawo hã míele gbe dom ɖa ɖo ŋku mia dzi ɖo ŋku ŋutsu ɖe dzi le ŋde ya ɖo ŋku nyɔnu ɖe dzi le ŋde ya ne ɖo ŋku ame ɖe dzia amea ƒe dzimedzidziwo kpɔe me vava ne ɖo ŋku ame ɖe dzia nu yiwo katã amea le kpɔ mɔ na wo Mawu efa akɔ nɛ ŋde ya míawo hã míele gbe dom ɖa Yesu ɖo ŋku dzinye do gbe ɖa ye gblɔ nɛ be Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye wo ya no gblɔ nɛ ko be Yesu ɖo ŋku dzinye emi be mía liste requêtewoa hiahiãwoa wo sugbɔ vɔ me be ne Mawu ɖo ŋku dziwo le ŋdeke ya alekeke nye wo hiahiãwo ƒe xexlẽme hã Mawu ana ŋuɖoɖo ye me be gɔmedzedze mea mi xlẽ Mawu nyakpukpui Jérémie 29 verset 13 Mawu le ka ɖe dzi na mi be ne míawo mi gbe di kple di blibo koa be ye la do nu míaƒe nyawo me bebe do gbe ɖa la wo ya no gblɔ ne be Yesu ɖo ŋku dzinye ne le wo xɔdɔ me ablibɔ ne le gaƒoƒo ya me la awo Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye eye na xɔ dam Yesu ɖo ŋku dzinye eye na yɔ dɔm Yesu ɖo ŋku dzinye eye na gbugbɔ ɖom te Yesu ɖo ŋku dzinye eye na kpɔ nye agbe ɖo Yesu ɖo ŋku dzinye eye na de agbe menye Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye eye na wɔ nu yeye ɖe le agbenye me do gbe ɖa bebe teƒe ya egbe mi le do ɖa ko nye be Yesu ɖo ŋku dzinye ɖo ŋku dzinye la ɣaɖiɖia be ɖe eyiyawo katã wo Mawu ye me yɔna eyiyawo katã la metsɔ nye mɔkpɔkpɔ katã dana ɖe dinye la ta Mawu nye ɖo ŋku dzinye bebe Mawu ne ɖo ŋku dziwo wo ke le se mía ŋkɔ fifi la Mawu ne ɖo ŋku dziwo le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa kple be Yesu ɖo ŋku dzinye la Yesu ɖo ŋku dzinye le ŋde ya Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ne nasra ma ɖe gbɔ le ŋde ya ne nye nye Yesu ne nawɔ nane na ma ɖe le ŋde ya nye hã manɔ me do gbe ɖa gblɔ be Yesu ɖo ŋku dzinye eye naɖɔ nye agbe ɖo Yesu ɖo ŋku dzinye nade agbe menye Yesu ɖo ŋku dzinye eye nayɔ dɔm Yesu ɖo ŋku dzinye eye nade nu nye nyawo me Yesu ɖo ŋku dzinye natutu aɖatsi nam Yesu ɖo ŋku dzinye natu ɖem le vevesesewo me Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku nye srɔ̃ɖeƒe dzi Yesu ɖo ŋku nye srɔ̃ɖeƒe dzi Yesu ɖo ŋku vinyewo dzi do gbe ɖa gbedodoɖa ƒe game míele makatakaba lebro kaba sakaba kaba rema mama kaba raba sekete Mawu vi ɖe ne do gbe ɖa Mawu vi ɖe ne kuku tri le gbedodoɖa me le ŋde ya masatakata laba sekete mande bro kotokoko rekete rabalaba ɖo ŋku dzinye Yesu ɖo ŋku mia dzi ɖo ŋku ama ɖe dzi ɖo ŋku ɖekakpui ɖe dzi ɖo ŋku ɖetugbui ɖe dzi ɖo ŋku ŋutsu ɖe dzi ɖo ŋku nyɔnu ɖe dzi Yesu malakalabo sekete rebababa rebo sekababa raba rebe roma katakaba Yesu ɖo ŋku ame ɖe dzi la do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa gblɔ be Yesu ɖo ŋku nye srɔ̃ɖeƒe dzi do gbe ɖa ɖe srɔ̃ kple viwo ta
Brobe Yesu donku sronye di, Yesu donku vinye oji, yode dia open kone, Yesu donku sronye di, nkeke bada nkeke vodi yome, Yesu donku vinye oji, Yesu wasine chomia di, Yesu mega glemidio, Yesu mega nglomi bola, Yesu donku nyapedi, Yesu donku sronyedi, Yesu donku nyepomedi, Yesu donku vinye odi, dogbeda, masala kata lepro kabada, rekete kepe, sukabada badaba, rekala badaba, sekete kepe, rekoto kabada badaba, rimaka barakata kata. Bebe Yesu ne donku dio lendekeya, Yesu ne donku amade di lendekeya, Yesu donku mia papa odi, Yesu donku mia srople mia biodi la. Awo ameyonye dono Yesu donku odi lendekeya, doyoyo neva nao, Yesu me dogbeda donku mia biodi le gapopo yame, le Yesu Christo penkome, kalabasa kaba, rekata kaba, rima mama kabaraba sakaba. Rekete au Yesu donc amade dila amade kele pomona ona evi Yesu amade kele pomona ona evi lendeka ya Yesu donc weji ale ine donc saradia Yesu donc amade nchude nyonu de pomede ikele pomona ona evia ewewu anukunu donu ope nyamele ndeka ya donc woji lendeka ya le Yesu Christo penkome. Le baba sakaba kata mande bro kata kaba rikata kaba mande re sakaba baba ya tiai mehya woda au Yesu maru roku zine Siai mehya woda mahu donku zinye Masa kata migaja yeji mia dogbeda ye mia adekuku na mau le edolele vodia ike le gblenu le nkeke ya omea me dekuku na o me donu sin be mia adogbeda ya afi nelea wode kaklemi nous allons prier contre cette pandémie me dekuku gade wode kaklemi edolele vodi ya ni adogbeda atite denti dekuku na Yesu togbe dodora ya di be Yesu dolele ya de da pandemie ya de da tovon ya maumie le dekuku na olende ya bebe afi nelele promia doa nya wode ka nous allons prier contre cette pandémie. Yesu dolele ya ne jo le Togo, Yesu dolele ya ne jo le Benin, Yesu dolele ya ne jo le Ghana, ne jo l'Africa, Yesu dolele ya ne jo le Hihiame, mauko wasiji, Yesu nie dogbeda fifila, le Yesu Christo penkome, au ponubla nui dolele ya penyade, esu nenea la Yesu enyo nenea, Yesu enyo nenea, abeto ko wasidi blonyadela Yesu yeso Togo bleda siome yeso Africa bleda siome la dolele ane jola Yesu dolele ane jola le Yesu Christo penkome dogbeda mia degukuna maula ebena ne mi yo e kle mia pe dibliboa nu imiele gloya se yawe blonebe Yesu do asi dolele pa yadi Yesu dasi coronavirus pe aya vodi yadi le Yesu Christo penkome le Yesu Christo penkome le Yesu Christo penkome dolele vodi ya
nie do asiedi nie nuete dolele ya ne jole Togo dolele ya ne jole Africa dolele ya ne jole kifia katame le Yesu penkome ao afeto note dolele ya fe dowo afeto note dolele ya fe muse le Yesu penkome ye dogbeda le Yesu penkome ye dogbeda le Yesu penkome me dibe mi aga dogbeda me de kuku dogbeda de soheota au khonyada kona soheocho soheo ble de mau pasibe le gapopo yame blobe mau wasine ka soheo Yesu wasine ka soheo me bia mau nyanya na soheo katan jeno mi dogbeda de jeno tafifila mi bia mau nyanya na lenkeke vodi ya ome Yesu mi bia mau nyanya na soheo miano dio soheo mi dogbeda de ota eyo hope wa de sron Yesu busro de patbo lengonao eyo le dido Yesu joni yo le dido le Yesu penkome vudo wo patbo lengonao me bia mau nyanya nao me bia mau fofo nao nao nunya abe Joseph one ene nao nunya abe Daniel o ene akpenao afeto le Yesu Kristo penkome ye dakpenao Yesu ye dakpenao Yesu me de kuku to akpedada na mau le gapopo yame dakpene elabena nu yomi gblo le ndeken ya mau se eye wo we dakpena mau le gapopo yame dakpena mau gblo be Yesu akpe akpe na o elabena nu yo kata mi gblo na o le nde ya ese ela Yesu akpe nya yo mi gblo gbe yo mi doda eto mi ape nu vo okemi ewo mi kokwe ewo mi jaje akpe na o le Yesu penkome ye dogbeda le Yesu penkome amen me de kuku afi nelea wode kakplemi ne mia adogbeda afi nelea wode kakplemi ne mia dogbeda afi nele wode kakplemi mia dogbeda mau me dogbeda de o dola mata me dogbeda de untuma nyonu mata ame yo kata wode kakplemi le gbedodora pe programme ya me le Facebook di apeto me de kuku tso mia pe nouveau kemi eye na tso mau vovo pe akpa babla na mi kata le ndeken ya mi atri nouveau le Yesu Kristo penkome enya mi ape hiahiao enya mesiame enya untuma enya nyonu ma pe hiahiao me dogbeda be na donu me donku untuma di donku nyonu ma di be na bubu kafu na nye o mau de kato bubu na nye o mau to ame yo lele doa yo do le Yesu penkome bebe ame yo lele do yo do lele ne jo le mia papo me do lele ne jo le mia sro mia vio pa gbeme mia pe pomo pa gbeme le Yesu penkome dono yo kata le kondi fifila mi dogbeda mi chogle da siome sra ukpo au mia no vi yo kele do vodia yo le kondi me bia wo huike yo ado bene sra ukpo fifila me dogbeda de dokita yo ke le kpo dono yo gboa mau wasi ne chodi akpenao le Yesu Kristo penkome amen yo mau ne yirami le ndeya me kade dino be egbe ine doda Yesu ese me dibe mia zereka mia ga hle mau nyakpupu ideka mia hle mau nyakpupu ideka zereka mia hle mau nyakpupu ideka le Romains le chapitre 6 mia hle Romains pa gbale eta Romains pa gbale eta ma denlia Romains le chapitre 6 mais de coucou et nous c'est une exhortation et nous c'est important, très important cette exhortation ne elekplomiado le gapopoya mais de coucou doto et nous et Romains le chapitre 6
verset 11 au verset 14. Romains le chapitre 6, verset 11 au verset 14. Le passage est très clair. Le passage est très clair. Mais bien, exhortation pour des Romains le chapitre 6, verset 11, 12, 13 et 14. Les Français, les Français me voient. Et Romains chapitre 6, verset 11. Nous allons lire en français. Et écoutons l'exhortation de Paul. L'apôtre Paul nous dit, verset 11. Et s'il te plaît, prête l'oreille à ce que nous allons lire. Ainsi vous-même, regardez-vous comme morts au péché. L'apôtre Paul parle aux chrétiens, surtout les chrétiens des derniers temps que toi et moi nous sommes. Ainsi vous-même, vous les chrétiens, regardez-vous comme morts au péché et comme vivants pour Dieu. Regardez-vous comme morts au péché et comme vivants pour Dieu en Jésus-Christ. Verset 12. Que le péché ne règne donc point dans votre corps mortel. Que le péché ne règne donc point dans votre corps mortel. Et n'obéissez pas à ses convoitises. Et n'obéissez pas à ses convoitises. Le verset 13. Ne livrez pas vos membres au péché. Chrétien, tu m'entends? Verset 13. Ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-même à Dieu. Mais donnez-vous vous-même à Dieu comme étant vivant, de mort que vous étiez, et offrez à Dieu vos membres. Offrez à Dieu votre corps comme des instruments de justice. Comme des instruments de justice. Le verset 14. Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous. Car le péché n'aura point de pouvoir sur vous. Amen. Je dis que le passage est déjà clair. L'apôtre Paul est très clair ici. L'apôtre Paul est très très clair. Nous allons lire en hébreu. Paul assez. Mi meja commenté ou ta mi adoto nous reclare nuede. Il a signé, elle a tout vovo na mi ato certainement bela tout vovo ta me de kuku doto nous reclare le vegbeme. Roma topa gbale eta maden. Roma topa gbale eta maden. Bukui we de ke ide we neliaji. Roma topa gbale eta amaden bukui we de ke ide we neliaji. Mebe evegbenya ela to vovo na mi atoa voa mi adoto nu khekhlea e yata mi bu mi afe nonome hoho si lo nouveau wowola abede woku eye nouveau me gakpo nsen ade kede edi o ene ke bon mi no agbe na mau bede kuku hosetore le seigneur que bon mi no agbe na mau eye mi ano njone to Yesu Kristo mi ape to la me que bon mi no agbe na mau eye mi ano njone to Yesu Kristo mi ape to la me pupi we vea mi gana nouveau na kpo nse de mi ape unti la di azon o mi gana nouveau na kpo unse de mi ape unti la di azon o eye mi gana nouveau pe jojro na dumia di o eye mi gana nouveau pe jojro na dumia di o pupi we ne
migana miaƒe ŋutilã ƒe akpa ɖeke ele Seigneur migana miaƒe ŋutilã ƒe akpa ɖeke nazu dɔwɔnu na vɔɖivɔɖi nyenye o miagaxlẽ fi ma ke migana miaƒe ŋutilã ƒe akpa ɖeke nazu dɔwɔnu na vɔɖivɔɖi nyenye o ke boŋ mitsɔ miaƒe ŋutilã ƒe akpa ɖe sia ɖe na Mawu xɔsetɔ ele Seigneur ke boŋ xɔsetɔ ne tsɔ yeƒe ŋutilã ƒe akpa ɖe sia ɖe na Mawu le goawo katã me elabena miefɔ tso ku me eye miedi be yewoazu nudɔwɔnu le Mawu ƒe asi me eye miedi be yewoazu nudɔwɔnu le Mawu ƒe asi me be wòawɔ mia ŋu dɔ hena eƒe dɔ nyuiwo wɔwɔ be Mawu nawɔ mia ŋu dɔ hena eƒe dɔ nyuiwo wɔwɔ kpukpui wene mele be nuvo na ganye miaƒe dziɖula o amen mele be nuvo na ganye miaƒe dziɖula o amen mebe nuxexlẽa ele très clair apôtre Paul ƒe nuxlɔ̃amenya ƒe conseil ya ye medi be nye kplo miama kple mia nɔewo si possible hã nezu mawunya na nye kple o le ŋkeke blibo ya katã me amen mi gadza yi dzi abe ale mi wɔ tsɔ enea ne domahi ame ɖe le kplɔ mia ɖo fifi la ame ɖe le kplɔ mia ɖo le gaƒoƒo ya mea amea mekpɔ tsɔ eƒe agbe na Yesu amea metsɔ eƒe agbe na Yesu menye aƒetɔ kple ɖela na amea o mebe eto vovo na tsɔtsi c'est différent d'aller à l'église avoir une relation personnelle avec Jésus ta na me de le do tomi fifi la bebe ne nye kpakplo nye kudo kadede le mia dome are o manya no kudo me de kadede le mia dome are you will know tu dois savoir et tu le sais ne tout que avoir une relation avec Jésus ce n'est pas une illusion non cette relation elle est bel et bien réelle ta bebe ne amede le do tomi fifi la ye o mpoto agbo na Yesu wa c'est la meilleure occasion pour toi ce matin. Assez comme ben dekeya ezu deke ya ira kande ben dekenye now. Maudi be ya o de kaklo. Maudi be ya o de kaklo. Da ne amede le nonome ya me wodi be ya cho e pa gbe na Yesu a. Wo gbe dodo ra agbe de mutinye. Blo bena me kwese bena Bonya cho odi me ble odi blibo be apeto Yesu me kwese bena elonye ha ekude tanye ekude nye ha nye nuvo ta apeto Yesu le ndekenye ya me cho agbenye nawo apeto Yesu so nuvo nye okem eye na nye hama zu mauvi apeto Yesu me dongbe na obena ma zokplo ma subo le nyateƒe kple gbɔgbɔ me blobe amen nia dogbeda mawu me dogbeda de frère ma sœur ma ta ame ma yike tsɔ eƒe agbe na wo le ndeke ya me dogbeda be na nɔnyi kple le mɔwo katã dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me amen mawu ne yira wo le ndeya mawu ne yira wo le agbɔ sɔsɔ me enu yi miaga wɔ nyi be etsɔa mi wɔ exercice ɖe ye megblɔ na mi be ele veve ɖe ŋutɔ ele veve ɖe be mawu le kpɔ mɔ be nye kple wa mianyi mawu nyagblɔlawo nye kple mianyi mawu nyagblɔla ta megblɔna bena egbea évangéliser n'a jamais été aussi facile. Simplement avec ton téléphone tu peux sauver une âme. Ye me dekuku na o me donu se o le ndeken ya
Bédé, avec juste ton téléphone, sauve une âme. Ramène une âme à Jésus ce matin. Amen. Donc, ce que nous allons faire maintenant, c'est l'exercice. Maounya kaka peut exercice à Niagaweke. Ye Egbea, Nyakemi le Yanglon. Yanglon, envoyé par SMS, par WhatsApp, plateforme kokeke le Facebook, sur nos profils, nos statuts. Yanglon, reviens à Jésus. Reviens, le verbe le verbe, la phrase que m'y a publié Gbea. Ameyo le suivre, je vais mettre ça dans le commentaire. Reviens à Jésus. Reviens à Jésus. Amen. Exercice matin, à mes exercices à Emma. Y'a mes téléphones. Reviens à Jésus. Envoyez l'eau d'Amédé là. Nos vidéos que Jessie, de soubona sans Eva Demegbe, et Benouléye sous votre hihiame. Prends ton téléphone, ou SMS sur un là. Oh, Maoula Podjole Ntiola. Ino le ou ano double dans le diome la be Yesu. Ameyo me le envoyé nous yana bobokokwe Casio convainc-les. Même dès qu'il y a nemia lomia meyo le en ligne fifi là. Ya meyo le en ligne, nemia lomia envoyé na au maximum de personnes. Reviens à Jésus. Exercice ndeke à toi et yembe par SMS, WhatsApp, Telegram, Facebook, etc. Ouais, nowhere, Maou elayirao. Mebe nowhere, Maou elayirao le agboso some. Amen. Maou ne yirami le ndeke ya. Moi, mi ele ide nou klena miape ndeke ya pe bedodora. Yema mebe exercice à elevevere. Non ye khoseto yo le plodo nye le kapopo ya mea. Maou bébé maou menyenyo maou be au-delà de gbefan yembe egbea. Évangéliser n'a jamais été aussi facile. Premier appel téléphone wa milate de louvo là, milate de louvo. Ye enui gbogbo ya le bia konyibe phrase à quoi reviens à Jésus. Reviens à Jésus par SMS, par WhatsApp. Pleto mi a publié les egbepen kekiame mais kade dibere ela wonwe na medela ni choike me globe mi a Jésus t'aime moi au ay ntsude ba yombede be Jésus t'aime moi e ko envoyer na moa be de kwa mule yo ile dakpe na kaka eno marqué kaka ebe o enu ya ko e wo kwaye amule dakpe na de kaka e va zie dibe troba yom le di da se anam be nyim le poma be enu ya ko e wo be ye kwa mole dakbe na ekpo au mau tocha le dibe ya dakbe na o ta mebe ne mau vide le semian quoi. Reviens à Jésus. Mi amène de ken amène exercice ça et yéwa mi envoyer mi partager les mi amène statut au dit plateforme au dit sur nos profils sur Facebook etc. Amen. Et mi amène information côté o ne mi akpa de ken ya eni bena ne remarques, des suggestions et requêtes de prière, témoignages d'Oléa. Vous pouvez nous contacter et adresse au Banda, ça affiche notre adresse. Vous pouvez nous contacter par Facebook, Instagram, Twitter, etc. WhatsApp et Telegram. Niamey numéro est plus 228 93 52 21 21 plus 228 93 52 21 21. Yep me rappeler be mille et pandémie dans les barabara yape nkekeome les tepe vovoyo ni lea et doudesia de plepe soye ye me de kukubena et seyo dona mille miape duome mi awode woji bode un le togoa couvre-feu et noni mauvia oma désobéir couvre-feu. Mi a prendre mesure mi ma tuna tant qu'on a ni ban ye ne mi le ja couper mi a couper et mi a so dukuvi a chon ti a chon nu ke la couper allo mi a habo la couper de me mi ma nasi o mi ma place kona amo mi a no klasi mi a zan mi a me cache ne allo masque o mi a zan o maune yira o maune potao Bibla dongbe maou dongbe nami le Bibla mebe et devant maka niantio et devant makantio ne
netotana fe o katan le Yesu Christo pen come me dibe mi adogbeda ya wore kami aga dogbeda ya mi achon keke agle de mau pasime wore kami adogbeda mau mega dogbeda. Je prie encore en ce moment, Seigneur, mi chon keke agleda siome Yehowa plomia do méthode siade afisi afi mi atoa mau onto jenkonami le Yesu Christo pen come dodo de pepe ila ni futope dodo de mi adometore pa gbemti mi asro mi adio mi apapo nutia mi annuler ple Yesu pe vukokoya le Yesu pen come mi dogbedale. Amen. Me galère rappeler exercice a nenye mauvi kwa we Yesu bena amela kpenye la megbeto menkume ye ha ye la kpenwi le e ye to penkume voa me kare di bena e todo la oye nyeo minye ta mi le pa voya e abale mi wechwa e hai bona ya me bien na mi adometore siade nkeke ane jejina mi e chofofo me gane ple miti blane voa ton ni agaide ni ape gbedodo radi mau ne yirami le a bo sosome kwa babai. Ya nigbaji mwakata mi chitwe na nyakafu Yehowa ani gbagle menu oke mi cho ase ye owa mawu kalu mi subwa gbagle jijo hao ase cho hao nebi ye owa mawu kalu misu weba klechijo hao asejo hao nebi hallelujah hallelujah oh misu weba klechijo hao asejo hao Yehowa nyama uleluye ya decho na Lord biwo ya tamiji aglebe bibi urana Yehowa urana Yehowa urana Yehowa ya tamiji aglebe bibi
nyamawule tuye ya necho na ablode biwo ya tamiji agbegbe bibi ura na Yehowa ura na Yehowa ura na Yehowa yata tamiji agbegbe bibi ura na Yehowa ura na Yehowa ura na Yehowa yata tamiji agbegbe bibi ura na Yehowa mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita tabu neni aseye neni jahawo neni lo aseye neni lo aseye neni jahawo neni aseye neni jahawo Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita mikafu Yehowa chomya pechimeke ebenu joju si wowo na mita John
Yeah.